Selamat siang Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Goedemiddag, lieve van de Heer. Ya, mari kita bangkit berdiri, kita akan memulai Laten we opstaan en ibadah pada siang hari ini. de dienst van vanmiddag. Ya, selamat datang semuanya Welkom iedereen. dan kita beri senyum dan salam dulu pada kiri kanan. Even links, rechts, even naar je buurman, even hallo zeggen en afnemen. Goeiedag. Ya, ya. Mari kita mulai dengan doa. Laten we beginnen met gebed. Bapa dalam surga, Vader in de Heer, kami mengucap syukur buat hari ini, wij danken u voor vandaag. adalah hari yang Kau ciptakan. Een dag die u gemaakt heeft. Kami boleh bersuka cita Tuhan We Yesus. mogen blij zijn in Karena u. Engkau adalah Bapa kami yang baik, Omdat u een goede Vader yang bent, sudah memelihara kami Tuhan. die al zo met ons is. Dan tidak ada yang seperti Engkau Tuhan En dat Yesus. is niks groter. Dan kami mau memuji nama-Mu, En willen uw naam prijzen. meninggikan nama-Mu Tuhan. En uw naam maken. Biar Kau terima semuanya. Zodat u alles ontvangt. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami ucap syukur. Amin. Amin. Tangan buat Tuhan kita. Goedemiddag allemaal. Welkom weer op deze mooie dag. Zijn we helemaal blij om hier te zijn? Ja, we zijn hier gekomen. Voor wie zijn we hier gekomen eigenlijk? Om Heer Jezus te ontmoeten, toch? Yes. Hij heeft deze dag voor ons gemaakt. De zon is opgekomen. Hij schijnt voor ons. Hij reageert op deze dag. Amen. Laten we dat verkondigen. Dat wij de Heer willen loven met alles wat we hebben.
toch? Zeg dan, mijn Heer is mijn redder. Zeg tegen je naaste, mijn Heer is mijn redder. Mijn Heer is mijn redder. Alleen Hij kan ons redden. Van elke situatie waar we ons in bevinden. Roep Hem aan. O Heer, waar bent U? En Hij is bij jou. Amen. Dat we willen zingen ook.
beweegt hier in ons midden. Amen. Hij maakt de weg voor ons open. Yes. Hij maakt deuren voor ons open. Wij denken dat die gesloten zijn, maar God maakt ze voor ons open. Wij voelen ons niet goed. Hij maakt ons beter. Yes. Wij voelen ons ziek. Hij geneest ons. Amen. Wij zijn verdrietig. Hij troost ons. En als we ook blij zijn, dan is hij ook blij met ons. Amen. Laten we hem proclameren dat hij is onze wegmaker. Hij maakt de weg voor ons open. En weet, hij is hier. Zeg tegen naast je, hij is hier. He is here. Hij is hier. He is here. Lord, you are here. Yes. Walking in this place,
Halleluja. Kami menyembah Engkau Tuhan Yesus. Wij aanbidden u, Heer Engkau adalah Jezus. Allah yang tetap sama kemarin, hari ini sampai selama-lamanya. U bent de God van gisteren, nu en voor eeuwigheid altijd hetzelfde. Yang Allah yang kami baca dalam Alkitab. De God die we in de Bijbel lezen. Yang sanggup melakukan pekerjaan-pekerjaan yang dahsyat. Die echt goede grote werken kunnen maken. Doen Mujizat dan kesembuhan. wonderen van genezing. Itu masih Engkau lakukan Tuhan hari ini. Dat doet u nu vandaag ook nog Kami steeds. percaya ya Tuhan. Wij geloven, Engkau Heer. adalah the miracle worker. U bent echt een wonderwerker. Di dalam nama Yesus. In de naam van Kami Jezus. berdoa ya Tuhan. Wij bidden, Heer, Hari ini. Agar vandaag iman kami boleh dibangkitkan. dat ons geloof opgewekt mag worden. Kami boleh percaya Wij mogen geloven bahwa Engkau tidak pernah meninggalkan kami. dat u nooit ons verlaten Engkau wil. menggendong kami. Dat u ons draagt. Terutama dalam masa-masa yang sukar. En nog ten eerste dat u van ons houdt. Ya. Engkau menggendong kami U Tuhan. houdt van ons. U telt ons op. Terima kasih ya Bapa. Dank u, Vader. Di dalam nama Tuhan Yesus. In de naam van Ucap Jezus. syukur dan berdoa. Danken en bidden wij. Amin. Amen. Amin. Beri tepuk tangan buat Tuhan kita. Klappen voor de Heer. Haleluya. Halleluja. Ya. Tuhan itu baik. De Heer is Tuhan itu goed. luar biasa. Ongelooflijk geweldig. Ya, terima kasih buat tim Praise and Worship. Dank u wel, team worship team. Ya. Apa kabar semuanya? Hoe gaat het met Baik-baik. iedereen? Bapak Ibu siap menerima firman Tuhan? Zijn jullie klaar om het woord van God te ontvangen? Hari ini saya mau sharing tentang Vandaag coba wil ik delen boleh over. minta ininya? Ya. Eventjes de Saya mau PowerPoint sharing starten. tentang compassions. Ik wil vertellen over compassie en Ja. compassie. Bahasa Indonesia itu adalah belas kasihan dan belas kasihan. In Indonesisch of in Nederlands eigenlijk barmhartigheid en barmhartigheid. Haleluya. Ini yang kita perlukan saat ini. Dat hebben we vandaag Ja. nodig. Amin. Amen. Ya. Mari kita baca adalah satu firman Tuhan di dalam Matius 9 ayat 35. Laten we uit het woord lezen van Matthäus 9 vers 35 tot 38. Demikianlah Yesus berkeliling ke semua kota dan desa. Ia mengajar dalam rumah-rumah ibadat dan memberitakan Injil kerajaan surga serta melenyapkan segala penyakit dan kelemahan. En Jezus ging alle steden en dorpen langs en leerde in hun synagogen en verkondigde het evangelie van het koninkrijk en genas alle ziekte en alle kwaal. Ya, kita sampai di sini dulu ya. Even tot hier dan. Coba kita bayangkan di ayat 35. Laten we even vers 35 een beetje verbeelden. Yesus itu kemana-mana. Jezus ging overal heen. Ya, dia ke kota tapi juga ke desa. Hij ging van de stad, maar ook naar het dorp. Dia berkhotbah, Hij preekte dia juga memberitakan Injil. en hij gaf het goede boodschap. Tapi bukan cuma itu saja, tapi dia juga menyembuhkan orang sakit. Niet alleen dat, maar hij genas ook mensen die ziek waren. Luar biasa. Dat is ongeweldig. Dan inilah Tuhan Yesus kita. Dat is onze Heer Jezus. Amin. Amen. Ya. Dan ayat 35 ini boleh dikatakan sebagai sesuatu yang opwekking, ya, kegerakan rohani, revival. Vers 35 kun je ook wel zien als een soort opwekking, een revival. Dat, ja, Karena iets moois was. kemanapun Yesus pergi, orang-orang datang dan orang-orang diberkati. Want waar Jezus ook heen ging, de mensen waren gezegend door zijn ontmoeting. Ya, diberkati. Ja. Ja. Die gezegend. Dan Gezegend. Ja. zei ik ook. luar biasa. Geweldig. Oke, itu ayat 35. Dat is vers 35. Kemudian kita lanjutkan ayat 36. Vers 36. Melihat orang banyak itu, tergeraklah hati Yesus oleh belas kasihan kepada mereka. Toen hij de scharen zag, werd hij met ontferming over hen bewogen. Ya. Ayat 35 itu begitu luar biasa. Vers 35 is heel geweldig. Yesus berkhotbah, Yesus juga menyembuhkan orang sakit, melakukan mujizat. Hij preekte, deed wonderen aan de mensen die ziek waren. Dan orang-orang banyak datang pada Yesus. En heel veel mensen kwamen naar Tapi Jezus. ketika dia melihat orang banyak itu, Maar op het moment toen hij al die scharen zag, dia sedih. werd hij verdrietig. Ya. Hatinya tergerak oleh belas kasihan. Zijn hart bewoog en werd met ontferming Nah, saya bewogen. bertanya sama Tuhan Yesus. En dan heb ik de Ya, Heer saya Jezus bertanya gevraagd. ketika saya baca ini, Toen ik dit las, was ik aan de Heer aan het vragen. kenapa Tuhan sedih? Waarom is de Heer verdrietig? Ya.
Kan seharusnya begitu orang banyak datang, ya, Yesus berkhotbah, bisa aja Yesus berkata, oke, nggak apa-apa datang, saya terus berkhotbah. Eigenlijk zou het zijn, hè, Jezus kwam en hij preekte en heel veel mensen die hadden de preek gehoord en die zouden van, ja, is het niet erg, ik preek wel door. Ya, nggak apa-apa, saya akan layani mereka, saya akan doakan. Helemaal niet erg, ik ga door met preken en bidden voor Karena- hun, veel mensen. Karena Yesus berkuasa. Want Jezus is sterk. Ya. Ayat 35 kita sudah lihat itu terjadi. Vers 35 hebben we het gezien. Tapi ayat 36 dia ngelihat orang begitu banyak, dia sedih. Maar bij vers 36 kijkt hij naar die scharen en werd hij verdrietig. Kenapa? En waarom is dat? Ya. Di sini kita bisa belajar sesuatu. Hier kunnen we iets leren. Kenapa Yesus sedih? Waarom Jezus Di verdrietig situ is. dikatakan karena mereka lelah dan terlantar seperti domba yang tidak bergembala. Want de mensen waren voortgejaagd en afgemat en als schapen die geen herder hebben. Ja. Zo. Mereka itu lelah dan terlantar Die mensen waren gewoon afgemat en voortgejaagd. dan tidak punya gembala. En ze hadden geen herder. Ya. Kan seharusnya Yesus berkata, akulah gembala kalian, Eigenlijk zou Jezus moeten zeggen, ik ben toch jullie herder. aku akan layani kalian, aku akan doakan kalian. Ik bid voor jullie, ik zal jullie dienen. Tapi Yesus sadar, Maar Ja. Jezus was bewust. ya secara manusia Op dia tidak menselijk bisa manier. seorang diri. En op menselijke manier voelde hij gewoon aan, Ja, hij tidak. kan niet alleen werken. Ya. Dia perlu orang lain juga. Hij heeft ook andere mensen nodig. Karena orang-orang itu begitu banyak sekali. Omdat er zoveel mensen waren. Ya, mereka tidak punya gembala. Zij hadden geen leider, herder. Kemudian Yesus berkata, ya, Toen zei Jezus, tuaian memang banyak tapi pekerja sedikit, karena itu mintalah kepada Tuhan yang mempunyai tuaian supaya ia mengirimkan pekerja-pekerja untuk tuaian itu. er staat, toen zeide hij tot zijn discipelen, de oogst is wel groot, maar arbeiders zijn er weinig. Yang jadi masalah bukan tuaian. De probleem is niet de oogst, Yang jadi masalah itu selalu kurang pekerja. het probleem is dat er weinig werkers zijn. Ya, seringkali kan kita suka terbalik. Kita bilang, wah tuaian sedikit. Vaak zeggen wij van, de oogst is zo weinig. Hè? Dat zeggen we net andersom. Ya. Apalagi di Eropa. Vooral in Europa. Banyak orang yang nggak percaya Tuhan. Veel mensen geloven niet in de Heer. Tuaian sedikit, Te weinig mensen, tapi oogst. sedikit, tuaian Ja, sedikit. te weinig oogst. Ya. Tetapi bagi Tuhan Yesus, tuaian itu selalu banyak. Maar voor de Heer Jezus, de oogst is altijd groot. Amin. Amen. Ya. Tapi pekerjanya yang sedikit. Maar de arbeiders zijn er weinig. Dan yang kemudian bagaimana Tuhan mengatasi solusi ini? Hoe komt de Heer aan de oplossing? Dia perlu pekerja-pekerja yang lain, dia perlu gembala-gembala yang lain. Hij heeft andere mensen nodig, hij heeft andere herders nodig. Ya. Di sini kita bisa belajar sehebat-hebatnya Tuhan Yesus, dia tetap perlu orang lain. Hier leren we hoe geweldig Jezus is, hoe sterk hij ook is, heeft hij toch andere mensen nodig. Dia perlu pekerja-pekerja yang lain juga. Heeft hij toch andere werkers nodig. Yesus nggak bilang begini, tuaian banyak tapi nggak apa-apa, saya bisa kerjain sendiri. Jezus zegt niet, de oogst is wel groot en dat is helemaal niet zo erg. Ik doe het wel in mezelf. Saya bisa doain mereka Ik kan sendiri. iedereen wel Ja. bidden. No. Nee, zo was Ya, het niet. kita perlu banyak pekerja. Nee, wij hebben meer arbeiders nodig. Juga di gereja ini. Ook in deze kerk. Nggak bisa cuma seorang diri. Het kan niet alleen maar in zijn eentje. Ya udah, Pastor Asian yang kerjain sendiri. Och, laat pasien maar gewoon alleen werken. Ya. Kalau Tuhan Yesus aja bilang tuaian sedikit, saya perlu juga gembala-gembala yang lain, Ya, apalagi saya. Als de Heer zeg maar zelf zegt van de oogst is groot en ik heb andere arbeiders nodig. Ja, des te meer ik dan heb wel meer arbeiders Dan nodig. bagaimana solusinya? En op welke manier is de oplossing? Tuhan bilang sama murid-muridnya, En de Heer zegt tegen de leerlingen, kamu berdoa, bid ervoor. minta pekerja sama Bapa di surga. Bid de Heer van de oogst, de Vader in de hemelen. Ya. Tapi kemudian lanjut Maar vervolgens, di ayat 10, kapitel 10 ayat 1, op hoofdstuk 10 vers 1. Yesus panggil 12 murid itu, Yesus- beri kuasa kepada mereka untuk mengusir roh-roh jahat dan untuk menyembuhkan segala penyakit dan segala kelemahan.
Daarop riep hij zijn 12 leerlingen bij zich en gaf hun de macht om onreine geesten uit te drijven en iedere ziekte en elke kwaal te genezen. Ayat yang kelima. Vers 5. Ke-12 murid itu diutus oleh Yesus. Deze 12 werd door Jezus uitgezonden. Wow. Wauw. Jadi Yesus suruh murid-muridnya itu berdoa Dus Jezus heeft de discipelen gevraagd om te bidden, supaya pekerja-pekerja itu datang, zodat de werkers komen. tapi mereka bukan hanya disuruh berdoa, tapi mereka juga harus menjadi jawaban dari doa itu. Maar ze werden niet alleen gevraagd om te bidden, maar ook dat zij verantwoordelijkheid namen. Menjadi jawaban, the Dat zij- solutions. Dat zij het antwoord, oplossing zijn van het probleem. Ja. Ja. Dan demikian juga kita sebagai murid-murid Tuhan, kita disuruh Tuhan untuk berdoa Ook wij als leerlingen van de Heer Jezus worden wij ook gevraagd om te bidden, ya, supaya Tuhan kirim pekerja-pekerja, zodat de Heer ook werkers gaat sturen. tapi kita bukan cuma berdoa, tapi kita menjadi jawaban dari doa kita. Maar we moeten niet alleen bidden, maar wij zijn ook het antwoord van ons gebed. Karena Yesus kemudian mengutus 12 murid itu. Omdat Jezus die 12 uitgezonden Nah, heeft. perhatikan ketika Yesus mengutus 12 murid itu, apa yang Yesus katakan? Betekent toen Jezus die 12 gestuurd heeft, wat betekent Jangan kamu menyimpang ke jalan bangsa lain atau masuk ke dalam kota orang Samaria, ayat 6, melainkan pergilah kepada domba-domba yang hilang dari umat Israel. Sla niet de weg naar de heidenen in en bezoek geen Samaritaanse stad. Ga liever op zoek naar de verloren schapen van het volk van Israël. Ya. Yang saya mau garis bawahi adalah kata domba-domba yang hilang. Wat ik wil benadrukken zijn de verloren schapen. Di Matius 9 yang sebelumnya, ya, In een vorige hoofdstuk. mereka itu telantar seperti domba yang tidak punya gembala. In de vorige hoofdstuk lezen we dat er schapen zijn zonder herder. Jadi mereka perlu gembala, Dus ze betul? hebben herder nodig. Iya. Nah, kemudian murid-muridnya diutus, kamu pergi kepada domba-domba yang hilang. En vervolgens worden de discipelen gestuurd naar de verloren schapen. Nah, kita bisa mengerti hubungannya. Ya. We kunnen deze verband zien. Murid-murid itu diutus bukan cuma sekedar berkhotbah saja, tetapi mereka juga menjadi gembala bagi domba-domba yang hilang. We zien hier dus, de leerlingen worden niet alleen gestuurd om te preken en genezingen te doen, maar ook om de herder te zijn van die verloren schapen. Karena masalahnya adalah mereka tidak punya gembala, Want betul? het probleem was bijvoorbeeld dat de schapen geen herder hadden. Ya. Dan mereka diutus untuk domba yang hilang menjadi gembala. Dus ze werden die discipelen gestuurd om juist naar de verloren schapen een herder te zijn. Di sini saya belajar sesuatu. En hiervan heb ik iets geleerd. Kita sebagai murid-murid Tuhan Yesus, Wij leerlingen van de Heer Jezus, kita itu perlu juga menjadi gembala bagi domba-domba yang hilang. ook wij zijn nodig om een soort herder te zijn van verloren schapen. Ya. Mungkin ada yang protes, oh nggak bisa dong pasien, nggak bisa. Misschien zijn er wel mensen die zeggen, protesteren, nee dat kan niet, dat kan Ja. niet, dat kan helemaal niet. Saya kan cuman orang biasa. Ik ben toch maar een gewoon Ya, persoon. yang jadi gembala kan pasien. De Masa, herder is pasien, niet masa ik. Toch? saya yang ngurusin domba-domba? Toch, moet ik dan die herders, schapen gaan Mestinya leiden? voorganger dong, pastor. Daar zijn toch een voorganger voor en een pastor voor. Nah disinilah kita belajar. Mereka nggak protes, mereka bilang, loh Yesus kamu kan gembalanya, kamu yang mesti pergi ke domba-domba yang hilang dong. Hier leren wij toch van, de discipelen zeggen niet van tegen de Heer Jezus van, ja, u bent toch de herder, niet wij toch? Siapa di sini murid Tuhan? Wie is hier leerling van de Heer Jezus? Kita semuanya murid Tuhan, amin. Kalau kita semuanya murid Tuhan, Als wij leerling van de Heer Jezus kita zijn, diutus juga kepada domba-domba yang worden we hilang. ook gestuurd naar de verloren schapen. Sebagai apa? Kita sebagai gembala. Zodat wij een leider zijn van hun. Ya. Nah, ada yang berkata, tapi saya bukan pastor, saya cuma domba. Maar zijn er mensen die zeggen, ja, ik ben geen pastor, ik ben maar een schaap. Ya. Nah, setiap anak-anak Tuhan, domba-domba, Elke kind van de Heer, elke schaap, ya, itu pun juga perlu mengembalakan domba-domba yang hilang. ook die hebben, Menggembalakan domba-domba yang hilang. die schapen hebben ook die moeten ook leiding geven aan
verloren schapen. Jadi kita domba, tapi kita juga mengembalakan. Dus wij zijn schaap en leider tegelijk. Coba kita lihat Of schaap en herder satu tegelijk. cerita ya, Laten we even di dalam kijken. Matius 25. Naar Matthäus 25 gaan we een voorbeeld zien. Matius 25, ya, ini adalah satu cerita sesudah akhir zaman. Dit is een verhaal over de eindtijd. Sesudah. Oh, voorbij de eindtijd, Ja. sorry. Voorbij de Kita eindtijd. sekarang di akhir zaman. Wij zijn nu in de eindtijd Ya, en dit gaat akhir over na daripada de akhir zaman. eindtijd. Ya. Nah ini sesudah akhir zaman ada penghakiman. Ja, dit is na de eindtijd en dat betekent dat is een oordeel. Kita semua akan berdiri di penghakiman. Wij staan allemaal dadelijk voor de oordeel. Nah salah satu skenario-nya adalah begini. Hier is een scenario Ja. hoe het kan uitzien. Ayat 25, pasal 25 ayat 31. Apabila anak manusia datang dalam kemuliaannya dan semua malaikat bersama-sama dengan dia, maka ia akan bersemayam di atas tahta kemuliaannya. Er staat, wanneer de mensenzoon komt omstraald door luisteren en gezelschap van alle engelen, zal hij plaatsnemen op zijn glorieuze troon. Nah jadi Yesus datang kedua kalinya nih ya, sesudahnya itu ya. Jezus komt hier voor de tweede keer. Dia penuh dengan kemuliaan. Die staat vol met glorie. Dia duduk di atas tahta. Duduk di atas Die tahta. zit op zijn troon. Ya, ayat 32. 32. Lalu semua bangsa akan dikumpulkannya di hadapannya dan ia akan memisahkan mereka seorang daripada seorang sama seperti gembala memisahkan domba dari kambing. Dan zullen alle volken voor hem worden samengebracht en zal hij de mensen van elkaar scheiden, zoals een herder de schapen van de bokken scheidt. Semua bangsa. Alle volken staat er. Kemudian dia itu anak manusia tapi dikatakan dia akan pisahkan seperti gembala pisahkan domba sama kambing. Hij is een mensenzoon, maar hij scheidt als een herder de schapen en de bokken. Ya. Ja. Oke. Kebayang ya semuanya ya? Even dit Ikutin saya. voorstellen. Hè? Oke. Ya, yang di belakang Achter, Ikut. doet mee. semuanya Ja, ya. oké. Ayat 33. Vers 33. Dan ia akan menempatkan domba-domba di sebelah kanannya dan kambing-kambing di sebelah kirinya. Ayat 34, dan raja itu akan berkata kepada mereka di sebelah kanannya, mari, hai kamu yang diberkati oleh Bapakku, terimalah kerajaan yang telah disediakan bagimu sejak dunia dijadikan. De schapen zal hij rechts van zich plaatsen en de bokken links. Dan zal de koning tegen de groep rechts van zich zeggen, jullie zijn door mijn vader gezegend, kom en neem deel aan het koninkrijk dat al sinds de grondvesting van de wereld voor jullie bestemd is. Jangan pisahkan. Dan domba itu ada di sebelah kanannya dia, kambing sebelah kirinya dia. Rechts zijn de schapen, links zijn de bokken. Dan kemudian raja itu En vervolgens de koning bilang sama domba zegt hij sebelah tegen kanan, deze schapen aan de rechterkant, kamu berbahagia sekali karena kamu akan masuk dalam kerajaan Bapakku. u bent zo wel gelukzalig, u bent welkom in het koninkrijk van mijn vader. Jadi kita lihat di sini anak manusia Tuhan Yesus, Hier zie je de mensenzoon, Jezus, dia adalah raja juga, koning ook, tapi dia juga gembala. ook herder is hij. Ya. Oke, kemudian kita lanjutkan lagi ayat 35. Vers 35. Sebab ketika aku lapar, kamu memberi aku makan. Ketika aku haus, kamu memberi aku minum. Ketika aku seorang asing, kamu memberi aku tumpangan. Ayat 36, ketika aku telanjang, kamu memberi aku pakaian. Ketika aku sakit, kamu melawat aku. Ketika aku dalam penjara, kamu mengunjungi aku. En er staat, want ik had honger en jullie gaven mij te eten. Ik had dorst en jullie gaven mij te drinken. Ik was een vreemdeling en jullie namen mij op. Ik was naakt en jullie kleden mij. Ik was ziek en jullie bezochten mij. Ik zat gevangen en jullie kwamen naar mij toe. Maka orang-orang benar itu akan menjawab dia, katanya, Tuhan, bila manakah kami melihat engkau lapar dan kami memberi engkau makan, atau haus atau kami memberi engkau minum? Bila manakah kami melihat engkau sebagai orang asing dan kami memberi engkau tumpangan, atau telanjang dan kami memberi engkau pakaian? Bila manakah kami melihat engkau sakit atau dalam penjara kami mengunjungi engkau? En er staat even, dan zullen de rechtvaardigen hem antwoorden, Heer, wanneer hebben wij u honger gezien en te eten gegeven of dorstig en u te drinken gegeven? En wanneer hebben wij u als vreemdeling gezien en opgenomen en u naakt gezien en gekleed? Wanneer hebben wij gezien dat u ziek was of de gevangenis zat
en zijn we naar u toe gekomen. Nah, Yesus bilang sama sebelah kanannya, domba-domba, En Jezus zegt tegen de rechterkant, de schapen, dikatakan di sini ketika aku lapar, ya, Di kamu saat- kasih aku makan. op het moment dat ik honger had, gaf u mij eten. Ketika aku haus, ketika aku jadi orang asing, Toen ik dorst was, of ik vreemdeling was, ketika aku telanjang, of ik naakt was, ketika aku sakit, of toen ik ziek was, ketika aku dalam penjara, of in een gevangenis zat, engkau care sama aku. u gaf om mij. Of jullie gaven om mij. Wow. Terus yang dombanya itu adalah orang-orang benar. Dus die schapen, Mereka tanya, kapan? vragen de schapen, Kapan itu terjadi? wanneer hebben wij dat allemaal gedaan? Kapan kita care sama kamu? Hoe hebben wij dan om u gegeven? Dat Ayat 40, vers. ya, Tekst, hè? dikatakan, Raja itu menjawab mereka, aku berkata padamu sungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untuk aku. En de koning zal hun antwoorden, ik verzeker jullie, alles wat jullie gedaan hebben voor een van de onaanzienlijksten van mijn broeders of zusters, dat hebben jullie voor mij gedaan. Apa yang kita lakukan untuk orang yang terkecil, itu kita lakukan buat Tuhan. Amin. Wat wij gedaan hebben voor de onaanzienlijke, hebben wij juist voor de Heer gedaan. Walaupun orang lain tidak bilang terima kasih, Hoewel de ander ook geen dankjewel zegt. walaupun orang lain mungkin tidak ingat kita, Misschien zeggen, heeft die ander niet eens aan ons gedacht. ya, tetapi apa yang kita lakukan, itu kita lakukan untuk Tuhan. Maar wat wij doen is het juist voor de Heer. Dan Tuhan ingat itu. En de Heer weet dat. Amin. Onthoud dat. Tetapi yang saya mau kasih tahu kepada Bapak Ibu, Maar ik wil iets laten weten, dames en heren. kepada domba-domba, Naar die schapen, yaitu orang-orang benar, dat zijn de rechtvaardigen. kita ini semua orang benar, kita ini semua domba. Wij allemaal zijn schapen, Ja. gerechtvaardigd. Dari cerita ini kita belajar sesuatu. Van dit verhaal leren wij iets. Ternyata kalau kita orang benar, kita itu domba, Blijkbaar als wij dus rechtvaardig zijn en schapen kita zijn. punya sifat yaitu care sama orang lain. Blijkbaar hebben die schapen iets, een hart om juist voor andere mensen te Kalau geven. kita disebut orang-orang benar, anak-anak Tuhan, Als wij rechtvaardige kinderen van God worden genoemd, maka dari cerita ini kita bisa percaya bahwa kita itu punya karakter yaitu care sama Ja, orang lain, dat nggak blijkt- masa bodoh. dan blijkt dat hier een karakter is van iemand die geeft om een andere en niet negerend is. I don't care Ja, mentality. ja. Enggak. Niet zo, ja. Ja. Wow, ya. Jadi kalau kita hubungkan tadi dengan cerita Matius 9, Matius 10, Dus als wij dit even teruggaan met Matthäus 9 en 10, kalau kita itu murid Tuhan, als die leerlingen, kita pasti diutus menjadi gembala bagi domba yang hilang. worden we vastgestuurd om juist ook herder te zijn voor andere schapen. Ditambah lagi cerita Matius 25, En er wordt nog met Matthäus 25 erbij gevoegd. semua domba-domba, semua orang-orang benar Alle rechtvaardigen, alle schapen, itu punya karakter care sama orang lain atau karakter menggembalakan. deze rechtvaardige schapen hebben juist een karakter van meeleven en ook een hart van geven, omgeven en Ja. lijden. Kalau kita bilang saya anak Tuhan, Als wij zeggen wij zijn een kind van God, saya itu murid Tuhan, ik ben een discipel van de Heer, tetapi kita nggak care sama orang lain, maar wij geven niet om die anderen, tanda tanya besar. dat is een grote vraagteken. Harus, Grote teken. ya, gross, big questions. Grote vraagteken. Ya, harusnya Dat zou dat kita moeten murid zijn. Tuhan, domba-domba, kita care sama orang lain. Want het is normaal gewoon als we een schaap zijn van de Heer, dat we juist om de andere mensen geven. Amin. Amen. Artinya apa? Kita domba, tapi kita juga jadi gembala. Dat betekent wij zijn dus schapen, maar ook tegelijkertijd een herder. Ya. Ya, Yesus itu adalah gembala yang agung. Ja, Jezus is de Good grote herder. shepherd. De Ja. goede herder. Ya, Asian Kurnia itu pastor gembala. Oké, Asjen is de pastoor, leider. Tetapi semua yang ada di tempat ini sebagai domba-domba itu juga gembala-gembala cilik.
Maar ook hier, tussen deze schapen in de kerk zijn ook zeg maar kleine herders. Ya. Jadi semuanya ini juga domba tapi juga gembala. Dus hier zijn allemaal schapen, maar ook kleine herders. Jadi jangan bilang begini, oh saya nggak mau care sama dia, itu biar urusannya Pastor Asien aja. Zeg maar niet van, nou, ik geef niet om die persoon, dat is iets voor Pastor Ashen. Nah. Nee. Ya, tuayan begitu banyak. De Heer is groter dan Mereka tidak punya gembala. de wat? De engelen. They don't have shepherd. De engelen hebben geen herders. Ya. Siapa gembalanya? Wie is hun leider? Ya, yaitu kita semuanya. Ya. Kita semuanya Wij gembala. zijn de herders van elkaar. Iya. Coba katakan pada tetangga kita. Praat even tegen je buurman. Kamu domba, U bent een schaap, tapi juga gembala. maar ook een leider. Herder. Een herder. Herder. Ya, Herder. ya. Shepherd. Kamu domba, U bent een schaap. be, Bé. tapi juga Maar gembala. ook een herder. Amin. Ya. Nah, kita balik ke ayat ke pasal 9 ayat 36. We gaan terug naar vers Matthäus 6:36. Jadi sadar ya, kita ini domba tapi juga punya karakter gembala. Nou, kijk, we zijn bewust dus, we zijn een schaap, maar ook een karakter van een leider. No. Herder. Herder. Iya. Ja. Ya. Oke? Nah, sekarang kalau kita itu sebagai gembala perlu apa sih? Maar als je een herder bent, wat heb je dan nodig? Jadi kita lihat Tuhan Yesus. Laten we naar de Heer Jezus Dia kijken. gembala yang luar biasa. Hij is de beste herder. Melihat orang banyak itu, tergeraklah hati Yesus oleh belas kasihan kepada mereka. Hij keek naar de mensenmenigte en hij voelde medelijden met hen. Nah, ini yang perlu kita punya. Dit is wat wij nodig hebben. Kalau kita sudah tahu, oke, saya ini orang benar, saya ini domba, tapi saya juga care orang lain, saya gembala. Apa yang saya perlukan? Compassion, belas Huh? kasihan. Als wij weten en bewust zijn, we zijn een schaap, maar ook een herder. En we hebben ook nodig om andere mensen te herderen. Wat heb je Apa dan yang nodig? diperlukan? Dan heb je medelijden nodig. Ja. Meeleven nodig. Nah, kalau kita bicara tentang compassion, belas kasihan, Als wij over meelijden hebben, itu nggak bisa kita buat-buat sendiri. meelijden kun je niet That hoe you zeg je dat? self Ja. maken. Kun je niet zelf aanmaken. Ja. Belas kasihan. Ja, eventjes, ik ga eruit, ik ga meeleven maken in mezelf. Dat kan niet. Sekarang belas kasihan, belas kasihan, belas kasihan. Oh, belas Ik kasihan. ga meeleven, ik ga meeleven, ik ga meeleven. Nggak bisa. Dat kan niet. Itu nggak bisa kita buat-buat. Dat kun je niet zomaar maken. Ya. Apa itu belas kasihan? Wat is dat medelijden? Belas kasihan adalah di mana kita bisa merasakan kebutuhan orang lain. Dat is zeg maar, we kunnen voelen wat een ander nodig heeft. Merasakan bagaimana situasi orang lain itu. Turut merasakan. We voelen van wat die persoon in die situatie nodig heeft. Ya. Itu adalah, kata lain adalah kasih itu sendiri. Zeg maar, dat is een soort liefde. Ya. Dan firman Tuhan ajarkan, kalau tanpa kasih kita itu big zero, nol. En het woord van God leert juist, als er geen liefde is, dan zijn we een grote nul. Niks. 1 Korintus 13 berkata, kita bisa lakukan ini, lakukan itu, lakukan ini, tapi nggak punya kasih, nol. Staat in Korinthus, we kunnen misschien van alles doen en dit en dat doen, maar als er geen liefde erin bij betrokken is het nul. Kita perlu belas kasihan, kita perlu kasih. We hebben echt liefde nodig en meelijden nodig. Sekarang pertanyaannya, gimana dapetin kasih? Gimana dapetin belas kasihan itu? Volgende vraag, hoe kun je aan compassie Ya. hebben? Gimana caranya? Wat is de manier van? Apa beli di Moet je die kopen supermarket bij de supermarkt? atau bagaimana gitu? Of hoe kom je eraan? Nah, saya ingat satu cerita Ik, di Matius 18. ik moet denken aan Matthäus 18 vers 32 en 33. Matius 18. Matthäus 18. Ya. Matius 18 itu cerita Petrus datang pada Tuhan Yesus. Petrus komt naar Jezus. Dan Petrus nanya begini sama Tuhan En Yesus. Petrus vraagt de Heer, Sampai berapa kali aku mengampuni saudaraku? hoe vaak moet ik mijn broeder en zussen vergeven? Sampai 7 kali kah? Tot 7 keer? Nah, Heer? apa yang Petrus tanyakan sama Tuhan Yesus? Wat vraagt eigenlijk Petrus aan de Heer Jezus? Dia sampai bilang 7 kali, itu menurut Yahudi,
Ya, menurut adat Yahudi orang mengampuni cuma 3 kali. Er staat, waarom zegt Petrus moet hij 7 keer vergeven? Omdat bij de Joodse cultuur was het 3 keer vergeven. Ya, jadi kalau kamu melakukan kesalahan sekali, Ja, dus als je 1 keer Oké. fout doet, oké. 2 kali. Als je de tweede keer fout doet, Ini udah 2 kali nih, terakhir sekali lagi. nog 1 keer. Hè? Nggak bisa, itu udah terakhir nih. is de Begitu yang laatste ketiga kali, Dat ik ken. Oké, udah, ini udah terakhir. dat is de Saya laatste. tidak lagi maafkan kamu. Ik vergeef jou niet Saya meer. balas kamu. Ik Rache. neem wraak. Ya, itu kultur adatnya Yahudi waktu itu. Dat is de Joodse cultuur van die tijd. Jadi waktu Petrus nanya sama Tuhan Yesus, Toen Petrus aan Jezus vraagt, ya 7 kali, 7 keer. itu Petrus kayaknya kayak coba bangga-banggain gitu, kayak pamer otot rohaninya. Toen wou Petrus een beetje zeg maar zich groot voordoen om, als hij zegt van ik doe 7 keer, dat is wel heel goed toch voor mij. 7 kali. 7 keer hè, Heer Padahal Jezus. biasanya 3 kali. Terwijl eigenlijk normaal 3 keer is, maar ik doe is het toch 7 keer. Yesus bukan jawab, wih hebat lu Petrus 7 kali. Maar Jezus zegt niet van, Bob, ben je echt goed Petrus, 7 Malah keer. Yesus bilang gini, enggak Pet, bukan 7 kali Pet, tapi Ma- 70 kali 7 kali Pet. Maar Jezus zegt juist tegen Petrus, nee hoor, Petrus, Ja. niet 7 keer, maar 70 maal 7. Dia udah begini-gini, hah 70 kali 7 kali, hah amsyong dong aku. En dus Petrus was allemaal sterk aan de laten zien, 7 keer toch? Wat? 70 keer 7? Oh shit, dat kan ik helemaal niet. Dat ben normaal. Ya. Apa artinya 70 kali 7 kali? Wat betekent dat, 7 maal 70? Bukan artinya 490 kali. Dat betekent niet 490 keer. Bukannya Yesus ngajarin kita matematika, bukan. Niet dat Jezus ons wiskunde gaat leren. Tapi artinya kita mengampuni terus-menerus. Maar dat betekent, wij moeten door en door blijven geven. Ya. Jadi gaya hidup kita. Hij, Gaya hidup, lifestyle. een lifestyle. Ja. Hij leert ons een levensstijl. Untuk terus mengampuni. Om altijd te willen Nah, vergeven. untuk menjelaskan itu Yesus kasih perumpamaan. Om dat uit te leggen geeft hij een voorbeeld. Ya. Ada satu orang Er is een man, punya hutang sama raja 10.000 talenta. er is een persoon die heeft hoeveel schuld? 10.000 talenta. 10.000 talenten schuld Ja. aan de koning. Rajanya itu minta, ayo balikin. De koning zegt, teruggeven die 10.000. Wah, tapi dia nggak bisa. Maar hij kan het niet. Waduh, saya nggak punya uang, Raja. Ik heb helemaal geen geld. Ya. Please, tolong. Sorry, vergeef, help mij. Kemudian di situ dikatakan, lalu tergeraklah ayat 27. Lalu tergeraklah hati raja itu oleh belas kasihan akan hamba itu sehingga ia membebaskannya dan menghapuskan hutangnya. En er staat, zijn heer kreeg medelijden met hem en liet hem vrij en schold hem de geleende som kwijt. Ya. Kenapa raja itu membebaskan hutangnya? Karena belas kasihan. En waarom had die heer dus de schuld kwijtgescholden? Vanwege medelijden. Nah, kemudian orang itu udah bebas. Hurra, hurra, hurra. Dus die persoon was bevrijd, hoera, hoera, hoera. Kemudian dia ketemu sama temennya Toen ontmoette hij zijn vriend. yang cuma utang cepek dinar. Die alleen maar, en die vriend alleen maar schuld aan hem, zeg maar, heel weinig. Ya, 100 dinar. Gewoon 100 dinar. Iya, ya. Terus dia bilang sama temannya, "Hei, bayar lo." Zegt hij de vriend, betaal mij Itu terug. padahal cuma Maar kecil heel weinig is dat, heel weinig. dibandingin sama 10.000 talenta. Ten opzichte van die 10.000 talenten is dat heel klein. Lo bij. bayar lo. Betaal. Lo nggak mau bayar gua cekek. Betaal of anders stik ik jou. Terus, aduh gua nggak punya Nee, maar duit. ik heb niet, Saya zegt nggak die punya ene. duit. Ik heb helemaal geen geld. Nggak punya duit. Geen geld? Masuk penjara. Dan ga de bak in. Akhirnya temennya masuk penjara. Dus, Dimasukin ja. penjara. Toen werd die vriend in de gevangenis gezet. Nah, cerita ini didengar sama raja. Dus dit wordt allemaal doorverteld en doorverteld en de koning komt erachter. Raja kemudian panggil. De koning Gitu ya. zegt. Cuit. Terus raja bilang begini, Toen zegt de koning tegen hem, ayat 32. vers 32. Raja itu memanggil orang itu dan berkata kepadanya, "Hai hamba yang jahat, seluruh hutangmu telah kuhapuskan karena engkau memohonkannya kepadaku." 33. Bukankah engkau pun harus mengasihani kawanmu seperti aku telah mengasihani
engkau. Daar staat, daarop liep zijn heer en hem bij zich roepen en hij zei tegen hem, je bent een slechte dienaar. Heel die schuld heb ik je kwijtgescholden omdat je me erom smeekte. Dan had jij toch zeker ook medelijden moeten hebben met die andere dienaar zoals ik medelijden met jou gehad heb. Ya. Raja bilang, kan aku udah belas kasihan sama kamu. Kamu harusnya juga belas kasihan sama orang lain dong. Ik had al medelijden met jou, dan moet je toch medelijden met die ander toch hebben. Jadi artinya kamu sudah mengalami belas kasihan sehingga kamu bisa bagikan belas kasihan itu sama orang lain. Een andere woorden, je hebt het al mogen ervaren, het meeleven van mij. Dat moet je toch ook kunnen geven, dat meeleven aan een andere. Nah, cerita ini cerita tentang kita. Dit verhaal, dat is een verhaal over ons. Kita punya hutang dosa yang begitu besar, kita nggak bisa bayar. Wij hebben zo'n grote schuld van zonde, wij kunnen dat niet terugbetalen. Kita seharusnya karena dosa kita tuh masuk neraka dan mati. De betaling van onze zonde is eigenlijk gewoon dood en de hel ingaan. Ya, tetapi karena Tuhan punya belas kasihan sama kita, Maar omdat de Heer juist medelijden met ons heeft, Dia berkata, aku ampuni, zegt hij, ik vergeef. kamu bebas. Je bent vrij. Hura, hura, Hoera, hoera. hura. Tapi kita sama orang lain, kita nggak punya belas kasihan. Maar wij met andere mensen hebben geen medelijden. Jadi kalau pertanyaannya adalah bagaimana kita dapatkan belas kasihan itu? Ja, maar hoe moeten wij dan dus medelijden kunnen voelen? Setiap daripada kita Ieder sudah van ons- mengalami belas kasihan itu. Ieder van ons heeft juist al ervaring gehad. Ervaring. Ya. Iedereen heeft ervaring van medelijden. Ya. Dari Tuhan, En dat is wij ook. van God. Van God. Ya. Kalau kita adalah anak-anak Tuhan, Als wij kinderen van God zijn, itu bukan karena kita, tapi karena kasih karunia dan belas kasihan daripada Tuhan. wij zijn kinderen van God niet omdat wij ervan maken, maar juist vanwege de meeleven van de Heere God en de liefde van Hem. Jadi kita sudah alami. Dus we hebben dat al ervaren. Kalau kita sudah alami itu sudah ada dalam kita. Dus als wij dat ervaren hebben, dan is het in ons. Jangan disimpan buat kita sendiri. Laat het niet in jou voor jouzelf zijn. Bagikan, Deel het. aktifkan ke orang lain juga. Activeer het ook naar anderen. Jadi kalau kita tanya bagaimana caranya dapat belas kasihan, itu sudah ada sama kita. Dus als iemand vraagt hoe kun je een meeleven hebben en voelen, Itu sudah ada sama dat kita. is al in jou. Ya, tinggal kita mau rilis apa enggak. Het is een kwestie van of je het wil gebruiken of niet. Ja. Of Nggak ada yang loslaten. bilang begini, saya nggak punya belas kasihan. No, Er is niemand die kan zeggen ik heb geen medelijden. memang kita tidak punya belas kasihan, tapi kita sudah mengalami belas kasihan daripada Tuhan. Ja, oké, we hebben geen medelijden, maar we hebben juist wel medelijden mogen ervaren van de Heer. Tinggal kita mau rilis apa enggak. Het moment is gewoon, of het punt is gewoon dat we het willen loslaten of niet. Of Kalau- activeren of niet. Kalau kita nggak mau rilis belas kasihan kepada orang lain, Als wij niet willen delen deze meeleven, kita seperti orang Farisi. zijn we net als de fariseërs. Tahu Bapak Ibu orang Farisi? Weet u wat fariseërs zijn? Yang selalu dicemooh dan juga dihardik sama Tuhan Yesus. Die altijd zo de Heer... Cemooh. God. Oh, die altijd de Heer bespot, Ja. die fariseërs. Dan God rebuke En de altijd Farisi. de fariseërs werden dus bestraft door de Heer Jezus. Kenapa? Karena orang Farisi nggak punya belas kasihan. Ja, de Heer bestrafte hen omdat ze geen meeleven hadden. Saya kasih contoh. Ik geef een voorbeeld. Ya. Matius 9. Matthäus 9. 9. 9. Nah, ceritanya adalah Yesus melihat penagih pajak bernama Matius. Toen Jezus vandaag verder ging, zag hij het tolhuis van een man zitten en die Matthäus heette. Terus Yesus berkata pada Matius, mari ikut aku. Maka Matius berdiri dan mengikuti Yesus. Toen zei Jezus, kom volg mij eens. En hij stond op en volgde hem. Jadi Yesus itu panggil orang-orang yang di mata masyarakat itu nggak benar. Ja, dus Jezus riep mensen die in de ogen van andere mensen niet correct, niet oké. goed waren. Ya. Karena tax collector atau pemungut cukai itu orang-orang yang memeras Ja, want bangsanya. tollenaars of de belastingheffers, dat waren in die tijd zeg maar verraders van het volk. Dan orang-orang melihat ini nih orang tukang peres nih, orang jahat nih. Maar mensen zien hem dan, ach deze
tollenaar, dat is echt een slechte persoon. Tapi Yesus kasih kesempatan pada mereka dan panggil mereka, ayo ikut aku. Maar Jezus zegt, geef het de kans, volg mij. Zegt. Bukan Yesus kompromi, bukan. Niet dat Jezus een compromis sluit, Tapi Yesus memberi kesempatan supaya mereka bertobat. maar Jezus gaf hun de mogelijkheid en tijd zodat zij kunnen bekeren. Matius ikut Yesus. Matthäus ging Jezus Kemudian volgen. ayat 10, En vers 10. waktu Yesus sedang makan di rumah Matius, datanglah banyak penagih pajak dan orang-orang yang dianggap tidak baik oleh masyarakat ikut makan bersama-sama Yesus dan pengikut-pengikutnya. Toen Jezus thuis aanlag voor de maaltijd, kwam er ook een groot aantal tollenaars en zondaars die samen met hem en zijn leerlingen aan de maaltijd deelnamen. Dan ternyata Yesus bukan cuma memanggil pungut cukai, tapi dia makan juga dengan pungut cukai dan juga orang-orang yang tidak baik, orang-orang berdosa. Dus blijkbaar, Jezus die ging ook maaltijd hebben met de tollenaars en de zondaars. Ya, dengan pemungut cukai. Pungut cukai is tax collector. Oh, met de tollenaars. Oh, Ya, dan Ook juga orang-orang berdosa. met de zondaars ging die ook. Ja. Ja. Kemudian ayat 11, Vers Ja. 11. ada orang-orang Farisi melihat hal itu dan mereka bertanya kepada pengikut-pengikut Yesus, apa sebab gurumu makan bersama-sama dengan penagih pajak dan orang-orang tidak baik? De fariseeërs zagen dit en zeiden tegen zijn leerlingen, waarom eet u meester met tollenaars en zondaars? Nah, orang Farisi itu nggak bisa terima, Die fariseeërs die accepteerden dat niet. nggak bisa mengerti. Die konden niet begrijpen. Mereka kesel sama Tuhan Ze Yesus. waren echt teleurgesteld in Kok Heer. Yesus itu makan sama orang-orang jahat? Die Jezus eet met slechte mensen. Iya. Nah, Yesus dengar. Jezus had het gehoord. Apa reaksi Yesus? Wat was de reactie van Apa hem? jawaban Yesus? Wat was het de reactie van de Heer? Ya. Lalu Yesus menjawab di sini. Orang yang sehat tidak memerlukan dokter, tapi hanya orang yang sakit saja. Dan zegt Jezus, gezonde mensen hebben geen dokter nodig, maar zieken wel. Ayat 13. En vers 13. Perhatikan ayat 13. Selidikilah apa artinya ayat Alkitab ini. Aku menghendaki belas kasihan dan bukan kurban binatang. Sebab aku datang bukan untuk memanggil orang yang menganggap dirinya sudah baik, melainkan orang yang dianggap hina. Er staat, overdenk eens goed wat ik wil zeggen. Barmhartigheid wil ik, geen offers. Ik ben niet gekomen om rechtvaardig te roepen, maar zondaars. Ya, yang saya tidak bahas ayat 12-nya ya, karena masalah waktu. Saya mau bahas cuma ayat 13 ya. Ik wil vers 13 uitdiepen, niet vers 12, daar heb ik geen tijd voor nu. Apa jawaban Yesus? Wat is het antwoord van de Heer Jezus? Ketika orang Farisi marah-marah. Toen de fariseeërs boos waren. Yesus bilang gini, kamu cobalah belajar ayat Alkitab ini. Yang aku ingini belas kasihan bukan korban binatang. Probeer dit eens te overdenken, deze Bijbelvers. Barmhartigheid wil ik, geen offers. Ya, dan ini adalah kutipan dari Hosea 6 ayat 6. Jezus nam deze vers vanuit Hosea vers 6. Ya, Hoofdstuk 6 vers 6. Dan saya juga tidak punya waktu untuk menjelaskan apa maksudnya. Ook daar heb ik geen tijd voor om de bedoeling daarvan uit te leggen. Maar Tapi dari ayat ini kita bisa belajar bahwa Tuhan menghendaki belas kasihan, compassion. maar hier leren we dat Jezus dus eigenlijk barmhartigheid wil. Artinya orang Farisi itu nggak punya belas kasihan. In andere woorden, die fariseeërs hebben geen meeleven, geen barmhartigheid. Iya. Nah ini bahaya sekali. Kalau kita, Dat is anak-anak echt Tuhan, gevaarlijk. Wij, kinderen van de Heer, tidak mau merilis belas kasihan itu pada orang lain, kita seperti orang Farisi loh. dus wij, kinderen van God, moeten oppassen. Niet, als wij geen barmhartigheid willen geven of tonen, dat we niet zoals de fariseeërs worden. Nah kalau kita itu seperti orang Farisi, Als wij zoals de fariseeërs zijn, ada 5 hal yang akan terjadi. kunnen 5 dingen gebeuren. Ini saya sebut virus 5S. Ik wil deze 5 dingen als een virus noemen. Virus 5S. Kalau bahasa Inggrisnya pakai S ya. Ini karena diterjemahkan ke bahasa Indonesia jadinya nggak ada S-nya. Ja, en in Engels heb je die woorden beginnen met een S, dus daarom is ook 5S. Indonesisch en Nederlands zijn andere letters in het begin. Yang pertama, Het eerste,
Kalau kita tidak mau rilis compassion, kita seperti orang Farisi, maka kita akan jadi egois, selfish. Als wij S yang pertama. niet willen barmhartig zijn, dan worden wij juist egoïstisch. Ya. Kita cuma hidup mementingkan diri kita sendiri. We leven alleen maar voor onszelf. Ya. Untukku, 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 Voor mij, en untukku, voor mij, en untukku. voor mij. Ya. Ja. Apa yang cuan buat saya? Wat is voordeel voor mij? Daar denk ik alleen maar aan. Apa untungnya saya melakukan ini dan itu? Wat kan ik hiervan voordeel hebben? Ya. Dat, Ngapain saya mesti berkorban? waarom moet ik dan dit offeren? Ngapain saya mesti care orang lain? Waarom moet ik voor om ander te geven? Udah buang waktu, buang energi, buang duit. Tijd, energie en geld wordt verspild. Iya. Mana untungnya? Ja, nou waar is mijn winst? Dia menjadi orang yang egois. Dat is een egoïstische persoon. Bahasa Inggrisnya selfish. In Engels selfish. Itu S yang pertama. Dat is de eerste S. S yang kedua, Tweede S. bahasa Inggrisnya itu superior. Dia merasa dirinya superior, lebih hebat daripada orang lain. Superieur betekent iemand die zich beter voelt dan die andere. Ya. Dia merasa bahwa, oh saya ini kelas 1. Yang lainnya itu orang-orang berdosa, kelas cerek. Diegene voelt van, ik ben eerste klas. Die andere daar, dat is lage klas. Saya lebih hebat. Ik ben geweldiger. Bapak Ibu ingat, di dalam Lukas 18 cerita ada 2 orang masuk ke bait Allah dan berdoa. Weet je nog, in Lucas is een verhaal, zijn er 2 mensen die de tempel ingaan. Yang satu adalah tax collector. De ene was een tollenaar Yang satunya itu orang Farisi. en die andere was een fariseer die de tempel ook inging. Dan orang Farisi masuk. En de fariseer ging de tempel in. Ya. Oke, bisa ikutin saya? Even op mij letten alsjeblieft. Ya, masih bisa ikutin? Nog, hebben jullie nog de aandacht? Orang Farisi itu masuk Die fariseers gingen binnen. dan dia berasa begini. En die voelt, Aku ucap syukur karena aku nggak seperti pemungut cukai itu, tax collector itu. ik ben zo dankbaar dat ik niet zoals die tollenaar ben. Ya. Artinya apa? Dia merasa superior, Met andere woorden, hij voelt zich superieur. lebih hebat. Geweldiger. Itu S yang kedua. Dat is de superieur. S yang ketiga, De derde S, dia akan separate, dia akan memisahkan diri. die zal zich afzonderen. Dan dia berkata, oh aku lebih hebat dari kamu, najis dekat-dekat kamu. Die zal zeggen, je bent superieur, je bent vies, onrein. Vies, vies, vies. Ya, ya. Nggak boleh ya, kita beda kelas ya, sorry Sorry ya. ya, we zijn Nggak verschillend. level kita. Er zijn verschillende klassen, verschillende niveaus, dus Ja. dat kan niet samen. Kamu tuh, waduh, orang berdosa jijik. En zo'n vieze zondag. Saya dong, ya. Ik, Hebat, ik kudus. ben heilig, Orang geweldig. pilihan. Ik ben uitverkoren. Nggak mau deket-deket. Ada kita We memisahkan kunnen diri. hier niet in de buurt, mijn buurt zijn, even een scheiding houden. Itu S yang ketiga. Dat is S, de derde S, afzonderen. Yang pertama selfish. Eerst zelfs egoïstisch. Yang kedua yaitu superior. Tweede, superieur. Yang ketiga separate. De derde, afgezonderd. Yang keempat bahasa Inggrisnya scornful. Artinya apa? en- Cynisch. En in Engels, de vierde S is scornful, cynisch. Menghakimi. Veroordelend. Ya. Mencaci maki, membenci orang berdosa. Beledigend en hatend tegen zondaars. Wah, gue sumpahin lo cepet masuk neraka lo. Ik hoop dat je zo in de hel komt. Ya. Rasain lo. Voel Ya. maar Tuhan zelf bisa aan. marah sama kamu biar api neraka bakar kamu. De Heer is boos zodat de vuur van de hel jou echt mag verbranden. Masih ingat murid-murid Tuhan Yesus ketika mereka bersama Tuhan Yesus mau masuk ke desa Samaria, mereka ditolak. Weet je nog, toen de leerling van de Heer Jezus, Jezus naar het dorp gingen waar Maria, Samaria. de leerling van Jezus gingen met Jezus naar Samaria en Ja. de leerlingen zeggen, nee Dan Jezus. mereka ditolak.
Mereka ditolak. Oh, de leerlingen werden afgewezen. Ya, bersama dengan Tuhan Yesus ditolak. En de Heer Jezus werd ook afgewezen. Kemudian murid-muridnya marah. Zegt die leerling tegen de Heer. Dan Zijn boos. dia bilang begini, Yesus, perlu kita berdoa supaya api turun dari langit, bakar mereka. Ja, omdat ze afgewezen werden, zegt de leerling tegen Jezus. Zullen we bidden voor vuur dat uit de hemel komt en hun verbrandt? Waduh, Wow, itu ini dat is scornful. cynisch. Ya. Orang jahat, habisin aja, bakar aja, masuk neraka. Wah, Slechte mensen tahu rasa. uitroeien, dat ze dat maar voelen. Itu S yang keempat. Dat is de vierde S. Scornful, cynisch, minachtend. Dan kemudian S yang kelima, En de vijfde S. kita menjadi sore. Sore in Engels. Kita menjadi sedih, pedih, Pijnlijk. marah. Boos, pijnlijk, Ya, upset, teleurgesteld. ya, kecewa. Heel erg teleurgesteld. Ya, kecewa sama Tuhan. Teleurgesteld tegen de Heer. Kenapa? Pijn. Karena kita mengharapkan orang kayak begini layak dihukum, masuk neraka, tapi Tuhan mengasihani. Maar omdat wij verwachten dat de Heer die slechte mensen moet veroordelen, maar juist de Heer doet het tegenovergestelde, die heeft meeleven met die persoon. Tuhan mengampuni mereka. De Heer vergeeft hen juist. Kita nggak ngerti, loh kok Tuhan kamu kok mengampuni mereka? En dan voelen we ons zo teleurgesteld. Heer, hoe kun je nou die niet Kesel veroordelen? kita. En dan word je helemaal Kita jadi, teleurgesteld mungkin kita jadi marah sama Tuhan. en boos tegen de Heer. Percuma lah kalau gitu gua ke gereja, gua berdoa. Waarom zou ik naar de kerk gaan en bidden? Dat is toch waarom zou ik? Orang berdosa seenak-enaknya aja, diampuni. Die zondags worden vergeven, heerlijk zeg. En ik? Ya, orang Farisi kayak begitu. Dat zijn de sores, de pijnlijke mensen. Ya. Masih ingat cerita Yunus Misschien herinneren jullie wel Jona, het verhaal. Di- Jona, die in de di walvis. Alkitabnya nama? Ya. Tuhan suruh Yunus De Heer. untuk menginjil ke Niniwe. De Heer stuurde Jona naar Nineveh. Oke, pertama Yunus nggak mau, akhirnya masuk perut ikan, kemudian akhirnya dia mau. En eerst wilde Jona niet naar Nineveh, maar toen kwam hij in een vis terecht en toen wilde Jona wel naar de Siapa sini yang nggak taat, masuk perut ikan loh. Wie niet luistert naar de Heer, kan in de buik van de vis terechtkomen. Kalau perut ikannya Yunus kan ikan besar tuh masih enak. Kalau kita kalau nggak ada ikan besar masuk ikan teri, wah gimana? Hè? De vis van Jona was een grote walvis met een grote maag. Maar als wij in een ikantrie terechtkomen, dus Klein, een ja. klein visje, dat is een kleine maag. Nah, singkat ceritanya, oke, Yunus akhirnya En mau. kort samengevat, Jona wilde wel naar Nineveh. Kota Niniwe itu 3 hari perjalanan. Jona wilde naar Nineveh en dat zijn 3 dagen lopen. Bapak Ibu bisa baca. Bapak Ibu bisa baca. Kun je nalezen in de Bijbel? Ya. Ja, is beter. Kemudian Vervolgens, Yunus jalan 1 hari. Jona Jalan. die wandelde en dat was de eerste dag. Dia cuman bilang begini. En Jona zei alleen maar, Dalam 40 hari binnen 40 dagen, kota ini akan ditunggal-balikan oleh Tuhan. deze stad zal omgedraaid worden door de Heer. Cuman 1 hari. Artinya Eén cuman dag. sepertiga doang. En 1 dag zei, dat is Sepertiga. een derde van de tijd. Ja, Van de city. voor de stad. Dus 1 dag in en dat is 1 derde naar de stad. Ya, karena kota itu 3 hari Ja, dat is 3 dagen ver besarnya. lopen. Ya. Jadi cuma sepertiga, tapi itu udah beritanya udah kedengeran semuanya dan mereka bertobat dan mereka minta ampun dan mereka berdoa puasa. Ja, dat was echt zomaar 1 derde van de tijd. Maar wat gebeurde? De hele stad hoorde het en ze bekeerden, hadden berouw, bidden, vasten en bekeerden. Dan yang puasa bukannya orangnya aja, binatang-binatangnya juga disuruh puasa. Niet dat de mensen alleen vasten, maar ook de dieren werden gestuurd. Di seluruh Alkitab, De hele Bijbel. yang puasa sama binatang cuma cerita Niniwe. In de hele Bijbel vind je vasten van mensen en dieren, is alleen maar Nineveh. Ya. Dan apa? Akhirnya Tuhan itu kemudian berbelas kasihan pada mereka. En dat gaf de Heer toen hij dat zag meeleven met hun. Dan Tuhan tidak jadi menghukum mereka. En de Heer heeft niet doorgegaan dat oordeel van omdraaien. Tapi si Yunus, Maar Jona, dia udah naik ke bukit, hij was al, dia udah duduk, dia pengen tunggu. Dia mau ngelihat filmnya gimana itu Niniwe ditunggal balikan oleh Tuhan. en Jona was aan
het wachten en die willen zien hoe de stad omgedraaid Dia udah wordt als duduk, een dia udah film. siap-siap. Wah ini film yang bagus nih. Dit wordt Wah echt geweldig ditonton om te nih. zien. Hè? Mungkin dia udah sediain popcorn dan sebagainya, Misschien heeft chips. hij popcorn en chips bij zich om te kijken hoe dat allemaal ten ging. Nggak jadi. En toen zag hij, huh? Het gaat helemaal niet door. Tuhan mengampuni dan berbelas kasihan pada Niniwe. De Heer heeft juist meeleven en vergeving aan Nineveh. Si Yunusnya gimana? En hoe voelt Jona zich dan wel? Marah sama Tuhan. Boos tegenover God. Marah. Boos tegenover de Heer. Tuhan kok begitu sih? God, hoe kun je nou zo zijn? Kenapa? Waarom? Karena Yunus tidak punya belas kasih. Omdat Jona geen meeleven had met de stad. Daarom was hij boos. Ya. Bapak Ibu semua tahu cerita anak yang hilang? Weet jullie het verhaal van de verloren zoon? Tahu ya? Ja. Coba bayangkan. Stel je eens voor. Kan anak yang hilang itu kan dia pergi ke negeri yang jauh, Hè, die verloren zoon die ging naar een ander land ver weg. mengambil harta warisannya, Die nam de erfenis mee. kemudian dia berfoya-foya habis. En verspilde dit, al die erfenis. En maakte het Dia op. jadi kere, En werd ook helemaal miskin. heel erg arm. ya. Kemudian dia punya sadar, En oh kenapa saya begini? toen op een gegeven moment realiseerde hij, waarom ben ik nou zo? Kemudian dia bertobat, En bekeerde. dia balik mau pulang ke rumah bapak. En wil hij terug naar de vader. Oke, dia balik ke rumah. Hij ging naar huis, naar zijn vader. Coba bayangkan, Kun je je voorstellen? ya kalau seandainya In dat geval, dia waktu jalan pulang ke rumah tidak ketemu bapaknya terlebih dahulu, tapi ketemu brothernya. stel je voor dat hij terug naar zijn vadershuis ging, maar zijn broer zou ontmoeten. Niet de Tahu vader, ya, maar de broer. brothernya ya. De broer. Ya, dia lagi jalan gitu, mau pulang ke rumah bapak. En hij komt zo, Aku sudah berdosa. ik heb al zonde gedaan, ik ben heel slecht geweest. Brothernya, Kom de broer hier staan en die ziet hij... ngapain lo di sini? Wat doe jij hier? Ya, mau pulang. Ik wil naar huis. Bapak, Nah, papa. saya nyesel. Ik heb spijt. Pulang, nggak boleh. Naar huis, Nyesel, enak aja lu. naar huis. Ga toch weg. Lekker zeg. Nee, dat mag niet. Anak kurang ajar. Gewoon onbeschoft Lu kind. tahu nggak? Ya, Weet itu je. lu udah habisin semua harta papa. Realiseer je hebt de hele erfenis Sekarang mau opgemaakt. pulang, nggak En nu tahu naar huis. malu kamu. Heb je geen schaamtegevoel? Nggak ada, nggak bisa pulang. Kan niet, ga weg. Eruit. Ini cuman spekulasinya Dit is maar saya. een speculatie, hè? Dit is maar een speculatie. Bayangkan, Stel je voor dat die broer dan... kalau dia ketemu sama brothernya Stel je voor dat die ene de broer zou ontmoeten. yang tidak punya belas kasih. Die geen meeleven heeft. Begitulah jadinya. Ja, dan kan het zo Anak yang gebeuren. itu, balik lagi. En die verloren zoon huilt door en gaat weg. Karena itu perlu kita punya belas kasihan. En daarom hebben we juist meeleven nodig. Belas kasihan. Meeleven. Kalau enggak, ini 5S. En anders, Terjadi een dalam van die kehidupan 5S. kita. En dat kan in ons leven gebeuren. Yang paling terakhir kita marah-marah. Kayak anak yang kayak brothernya itu kan marah sama bapaknya. Kenapa kamu bikin pesta sama dia? Hè, zoals de ene broer, die kan misschien zo, die kan je zo pijnlijk voelen. En van waarom doe je een feest maken voor hem? Die verloren zoon. Because he doesn't understand compassion. Omdat hij geen compassie weet. Seperti Tuhan berkata kepada orang Farisi. Zoals Jezus ook tegen de fariseërs zegt. Omdat, Tuhan juga sedang berkata sama kita. en de Heer spreekt ook tot ons. Pergi dan selidikilah apa arti ayat ini. Ga, Yang aku kehendaki belas kasihan, bukan korban. ga en denk over deze vers na. Barmhartigheid wil ik en geen offers. Dan dia ayat ini dikutip bukan cuma sekali, ada 2-3 kali di dalam firman Tuhan. Dit is niet één keer dat gezegd wordt. Het wordt echt 2-3 keer gezegd. Ya. Mari kita punya belas kasihan. Laten we meeleven, compassie hebben. Itu tidak bisa kita buat-buat sendiri. Dit kun je niet zomaar van jezelf opmaken. Itu karena kita sudah mengalami dari Tuhan. Dat komt door ervaring van de liefde van de Heer. Sehingga kita bisa lanjutkan ke orang lain. En daardoor kunnen we juist doorgeven aan de Heer. Kepada jiwa-jiwa yang terhilang. Naar andere zielen die verloren zijn. Kepada orang-orang yang terlantar. Naar andere, lantar. Terlantar is abandoned.
people. Zwervers, sorry, een abandoned ander people. zwervers. Ya, kepada saudara seiman kita yang buat salah juga. Ook voor onze medegelovigen Harus punya compassion. meeleven hebben. Kalau enggak ini, Anders kita merasa lebih baik. voel je superieur, afzondering, Ya, kijk je min achter, harapkan biar dia Tuhan hukum dia. omdat hij veroordeeld mag worden. Terus kalau enggak kita kecewa sama Tuhan, Dan marah worden we sama juist Tuhan. boos tegen de Heer. Amin. Amen. Compassion, compassion, compassion. Mari kita bangkit berdiri. Laten we opstaan. Haleluya. Biarkan roh Tuhan berbicara sama kita. Laat de geest tot je spreken. De geest van God. Di manakah compassion dalam hidup kita? Dat er, Di manakah compassion dalam hidup kita? waar er compassie is in ons leven. Tuhan mau kita sebagai domba yang punya hati gembala. De Heer wil dat wij schapen zijn met een herdershart. Yang mau care sama orang lain. Die om anderen wil geven. Lihat orang-orang sekitar kita. Kijk om je heen. Mereka butuh pertolongan. Die mensen hebben hulp nodig. Di manakah belas kasihan kita? Waar is ons meeleven? Minta ampun sama Tuhan. Vraag vergiffenis aan de Heer. Kalau kita tidak punya compassion, Als wij geen compassie hebben. kita cuma memikirkan diri sendiri, En dat alleen maar aan onszelf denken. egois. Egoïstisch. Tuhan ampuni kami. Heer, vergeef ons. Kalau kami seperti orang Farisi Dat we als fariseërs zijn. yang tidak punya compassion, Die geen compassie heeft. ampuni kami Tuhan. Vergeef ons, Heer. Tapi kami hari ini Vandaag, Heer, belajar mau mengaktifkan, merilis compassion yang sudah kami alami. leren wij om juist de compassie te activeren die wij juist ervaren hebben van u. Kau sudah berbelas kasihan pada kami. U heeft al zoveel ons vergeven, alles vergeven. Itu bukan karena kehebatan, Niet omdat wij zo geweldig zijn, bukan nee. karena kepintaran kami, Niet omdat wij zo slim zijn. bukan karena kami lebih hebat Niet dari yang omdat wij lainnya, zo, zo geweldig zijn of tapi zo. karena belas kasihan-Mu. Maar juist door uw liefde alleen en genade. Kami mau berbelas kasihan juga kepada orang lain. We willen ook genadig zijn tegenover anderen. Ajari kami Bapa, Leer ons, Vader. ajari kami Leer ons. mengampuni orang lain, Andere mensen te vergeven. menolong orang lain, Andere mensen te helpen. care orang lain. En om anderen te geven. Karena tuayan banyak, Omdat de Heer dat wil. tapi pekerja sedikit. En omdat de Heer ook weinig werkers Ini heeft. kami Tuhan, Hier zijn wij om het oogst. utus kami. Zend ons. Haleluya. Halleluja. Siapa mau di tempat ini yang berkata, Tuhan, aku mau punya belas kasihan seperti Engkau. Wie wil zeggen in deze plek, ik wil een meeleven hebben zoals u, Heer Jezus. Kau bisa angkat tanganmu saat Kun je ini. de hand omhoog steken. Aku mau punya belas kasihan seperti Engkau Tuhan. En uw hand zo. Ik wil, Heer, ik wil zo'n meeleven als u hebben. Kau bisa angkat tangan memberikan respon. Dan kun je alle handen omhoog. Halleluja. Halleluja. Kau tidak lakukan buat saya tapi buat Tuhan. Niet dat je het voor mij doet, maar voor de Heer juist dat doet. Siapa lagi? Wie nog meer? Tuhan, kau lihat setiap tangan-tangan yang sudah terangkat U Tuhan. ziet alle handen die omhoog zijn geheven. Kami Tuhan Yesus perlu Wij hebben u nodig. belas kasihan daripada Engkau Tuhan. Meeleven nodig zoals u, Kami Heer. seperti orang Farisi itu Niet Tuhan. zoals de fariseërs ook nodig Ampuni hebben. kami. Vergeef ons, Heer. Bangkitkan belas kasihan itu dalam hati kami Wek Tuhan. de meeleven op in ons hart. Kami bisa mengampuni orang lain. Dat we andere mensen kunnen vergeven. Menerima orang lain. Ook andere mensen kunnen Kami accepteren. boleh Tuhan menjangkau orang lain. We kunnen ook, Menjangkau, reach out. we kunnen ook andere mensen bereiken. Untuk kami bisa Tuhan Yesus take care orang lain juga Dat Tuhan. ook om anderen kunnen geven. Ini kami ya Tuhan Ja, Yesus. Heer, dat zijn wij, Heer. Pakai kami. Gebruik ons, Heer. Aku berdoa buat setiap daripada kami. Ik bid voor iedere
Biar persoon. kami Tuhan mengaktifkan belas kasihan yang kau berikan itu. Activeer de liefde, de barmhartigheid in de hart. Kami sudah mengalaminya. Die wij al ervaren hebben van u. Biar kami juga lepaskan, alirkan pada orang lain. Zodat wij dat ook door kunnen geven aan anderen. Di dalam nama In de Yesus. naam van Jezus Christus. Terima kasih Bapa. Dank u Vader. Dalam nama In de naam van Yesus. Jezus Christus. Amin. Amen. Amin. Beri tepuk tangan buat Tuhan kita. Even klappen voor de Heer. Ya. Say to your neighbor, Zeg tot je buren. compassion, Compassion. compassion. Compassie. Yes, thank you. Dank u wel. Oké, dankjewel Passion voor de boodschap. Oké, jullie mogen zitten. We gaan nu over naar de mededelingen. Die komen zo op het scherm. En we gaan ook lezen dat volgende week zondag 3 september is er een celgroep hier in de kerk om 2 uur. Dat is zeg maar, iedereen is welkom. En dan gaan we samen doorgaan met bidden, ook over dit onderwerp praten en voor elkaar zijn. Dat is volgende week zondag om 2 uur hier in de kerk. En dan zaterdag 9 september, dat is een jubileumviering vanuit de Lighthouse Christelijk Centrum in Aken. Dat is ook om 2 uur. De kerk bestaat dan 22 jaar. 22 jaar bestaat hij dan en wordt gevierd op 9 september. En dan gaan we naar de verjaardagen. Nadia Muller is jarig geweest, gefeliciteerd. En Carina Groenewegen is ook gefeliciteerd. En Ray is ook jarig geweest. Gefeliciteerd allemaal met z'n drieën, lang leven. En dan gaan we door naar de offergaven. Offers kun je overmaken of tienden kun je overmaken naar de bankrekening die erop staat. Zometeen gaan ushers langs ook om met mandjes. Voel je vrij om te geven wat je wilt geven voor God. Niet verplicht. En we willen eerst bidden voordat we geven. Vader God in de hemelen. Dank u wel Vader voor uw liefde, voor uw woord, voor uw trouw. Voor uw zorg om ons leven, in ons leven. Dat we kracht mogen hebben en mogen werken. En dank u voor alle gaven die u gegeven hebt in ons leven. We willen ook een deel geven om dat te besteden in uw koninkrijk. Wilt u zegenen de gaven dat dat uw koninkrijk mag opgebouwd worden. In de naam van Jezus Christus bidden wij. Amen.
Mari kita bangkit berdiri untuk menutup ibadah kita. Laten wij opstaan om deze dienst af te sluiten. Kita angkat tangan kita kepada Bapa di surga. Onze handen kunnen we richten naar de Vader in de Untuk hemelen menerima berkat. en dan zegen ontvangen. Terimalah saat ini kasih di dalam Allah Bapa. Ontvang op dit moment de liefde van de Vader. Karunia dalam anak Yesus De Kristus. genade van de Zoon Jezus Christus. Persekutuan dalam Rohul Kudus. En de gemeenschap van de Heilige Geest. Menyertai kita mulai saat ini. Zij met u al vanaf Sampai nu, Tuhan Yesus datang kedua kalinya. totdat de Heer Jezus terugkomt voor de tweede keer. Dan ingatlah dia adalah Immanuel. En onthoud dat Hij God met ons, Emmanuel is. Tidak pernah meninggalkan kita. En nooit ons verlaat. Dia selalu bersama dengan kita. En altijd met ons is. Kami terima berkat ini Tuhan. We ontvangen deze Di zegen dalam nama Tuhan Yesus in Kristus. de naam van Jezus Christus. Amin. Amen, amen, amen. Haleluya. Ja. Happy Sunday. God bless you. Goeie zondag.